Sutana hanya hai ani ketal bolo kono rong lam sogo ang sana musuma hangke ahise hanya thanai je Sunday-o ang tini hingke Mongolbar thanga Sunday ni kokno Roibar ni kokno sanai rongno tamni hingke kaisa ekdom dukhu nangjaknai kokno sini ani jema bukrajikni bini bahanajikni bwsai thwi thangka odino ustubungui thanai busibandino hingke bo jibi bo sogokya khwani hote jibi sogokya pore hingke bo sakhami angjak ustubungui thangka hingke bo Roibar dino hingke chwngno sungchano yakari thangka tamni hingke obo haike thwilai tongmani jorao se nukhungo bo kaisa problem wngjak belai ni uanama sinchang laijak tamni hingke khoroksa borok je Brihaspatibar dino mamano sakhami twlangmani dino borokni nukhungo family kaisa khorok bwrwi buma bwsai bwsak kunui borok khorok bwrwi bongni nukhungo gusti hini braina phaijak Tulassikok side ni bo borok bo siniya borokni gusti phano kisamisa haino election agini tongo kisamisa haipono borok siniya okra borok kwrwi nogo mwnai songsimise nogo tongnaiba ma ani oroni ma bo thangjak tei je mama thwinani bini bo sajak borok aswkse ma bai hingke o dino borokni nogo je berani hini phaini rok borok phailaijak nok buksao nukao asuk tonglaifaipo hingke borok jokhon tebongni nogo thangka hingke no o borokno nugui malai khepo hingke borok bo theka borok kwrwi wngwi tongmani jorao borok phaikha hingkeba belai no kaham kogedeba sini bagwi bongni bagwi jotoni bagwi no ta thekani jora borok mankha hingke belai no khushi nongo phiaba abo je borok phaini rok borokno bobo haike klangkha belai no uanama sinchakhe klangkha nogo sakhamya thwitwi wngwi kosto nanglai dukhu nanglai tongmani jorao se bongni je rang puisa tongmarok o je bongni nogo beraina phaini rok borok khogwi horni bisingo khari thango nadi borokno bwswk bisas khlai tongmani bisas no swbai klango a borok rokno siniya borokni phone number bo kwrwi photo bo kwrwi borokno chwng naitugui romna rok phanasi bongni kuno proof kwrwi obo hai wngwi thangkha borokni oro Brihaspatibar ni dino phaikha hingke Brihaspatibar hosa Shukrobar hosa Shonibar hosa Robibar je thwio thwimani horo se borok khari thango kwthwi jokhon tei jibini sok paikha hingke no kwthwi horo tupuri tongkha hingke no borok khari thangka bufur bo jani nok bisingo hawi mai rok chalai tongo hinlai tongkha nokni borok rok hingke ulo se nainai bo kwrwi phu je borok beraina phaine borokni hati bag o si borokni ri rok daiak tonijak hati bag o bongni ri kangni kangtham dajak tei hati bag kaisa abo borok twlangwi manliya karon hingke bag twlangnai ongkho kangkhe bui kharo saimani bwla aboni bagwi borok bag rok khe twlangwi kharliyan bodol rang simi twlangwi kharka borokno o je rang kwmao hinui salaima bo borokno bo beryakho ekta khai kisa salaikya sabole khoka ba abo nokni borok sara kebo khogya hinui simi se kisa phuklai kupum kaino kwthwi khobor hinui manui thangka hingkeba o je rang kwmamani nokho ulik khlaiwi manliya ta hingke ar pore khaino kwthwi sokpai khanga kwthwi no se kablai tong hingkeba rang no khai khukaiwi manliya phiaba belai no dukhu nangjak nwng aswk kosto chaya nungyawi samung khlaimani rang no tisaui tonimani obo hai khlaiwi khogjaka hingke je khokjaknai borok bo simi se saimano bwswk dukhu klaiwi tong tabuk buphani mwnai kwmajaknai khe mwnai ani buprangjak no bini babuni bo tinatrok khaina klaio tinatrok khaina rok se rang puisa rok o babungui ma tongkha tabu obo hai wngjak belai no dukho bini je chinta nangmani buphano bo kwthang tongphuru thangwi nairwgui maiani bo dukho buphano kwthwini bo dukho tei buphani trade tangnani rang kwmajakni tei bo dukho borok munchu thekani jora problem ni jora kwbangma twi no nangwi phaifuru kai obo hai wngwi nangwi phaio bwswk dukhu nanglaijak chwng jotono dukhu nanglaijak bongni bagwi chwngbo obo haino belai no dukhu nanglaijak kwthwi no da dukhu nangnani tabuk kwthang tongnai rok bo abo haino nogo tei family bongni nukhungo bo boroko toi tei mama borok simi se ah jaga tongwi tongo je mwnai song kunui bwsai bai kwthang bwsabai borok tongmabo borok bo alada jaga tongo aboni bagwi no je jaga borok tabuk tongwi tongmani hingke
mal mata tongo bongni ajaga ke jaga bo kotor khola jaga abo ati hini borok ajaga tongui tongmani aboni bisingo jabo hairok mui thango current thangai rikya belai ni duk khor jano nglaijak borok sungbo bongni tui no belai ni duk ang norok no kisa bidi phunungnai je kwthuni ang asuk sagui tongmaniya ajora rok sakna to asuk sokliya aboni bagui no ki bidu kisa khaijak tongo bidu no norok no phunungnai ti kaisa kok sanang musungo tamni hingke je beranya phainai hini je sikok brokni chehra hingke je buri hingke kosom bufa hingke buri busa hingke kisa saksak busla hingke busla pora hingke kisa saksak no busla kusum hingke pura kuli kosom haingui tongo busa abo khai o je busla kusu jerai hingke ati 13-14 বছরনি বয়স রকম না হingke je busla opora hingke 20-22 বছরনি borok obo haingjak hingke o je buri bihik oboni boyos rok hingke ati 35-36 obo hai বছরনি borok hingke je busai hingke abo 40 obo hai rokni borok 40 বছর asuk rokni boyos hingjak a je busaino saiman mani hingke bo koratia khaibo o je serai khe thoda thoki saimia o serai hingke tulasikogo pori tong hini sapo o serai ni bumung hingke boyar hini sapo borok abo busu kubui to saimanya obo hai je borok rok no tongkhai o khorok burino sula buma bufa busaknoi sula obo rok no jodi eksate khorok burino khangkai kuni dinu phano o borok rok no nogota karidi bisasta khadi gusti hini phano o borok rok ni chehra je busla serai kusu hingke pura kosom kuli hai norok muitu narbi jen o bidunai tongnai rok joto borok no gusti hini phano bisasta khlai bisas khlaimani bisintino tini obo hai ingkha abon bagani sung bisas khaino kogya joto borok no norok aboni kisa sotorok tongnai obo hai khei gonani bagita abo hai asuk Thank you.